semuanya, saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus. Selamat datang di kebaktian BM. Walaupun hanya beberapa orang, tetapi kita percaya Tuhan ada di sini ya. Bagaimana hari ini? Sehat? Sehat. Puji Tuhan. Sehat atau sakit, kita tetap harus bersyukur kepada Tuhan ya. Karena Tuhan Yesuslah sumber pengharapan kita, sumber kehidupan kita. Amin. Baiklah, kita awali kebaktian ini dengan berdoa 3 perkara. Pertama, kita berdoa supaya ada kehidupan yang bertobat dan merendahkan diri. Kita memohon Tuhan jadikan kita kuat untuk melawan kekuatan pembenaran diri sendiri dan dimampukan untuk hidup bertobat dan tidak kehilangan kerendahan hati. Mari kita berdoa bersama. Kedua, kita berdoa untuk para siswa, mahasiswa atau pelajar dan para pekerja. Kita berdoa Tuhan Roh Kudus menyentuh mereka untuk senantiasa mengikuti SOP. Dan Tuhan jaga dan lindungi mereka. Mereka bisa konsentrasi penuh belajar dan bekerja. Tuhan kuatkan mereka di dalam spiritual mereka. Mari kita berdoa. Ketiga, kita berdoa untuk keadaan pandemik di Malaysia. Kita berdoa untuk mereka yang sakit di hospital dan karantin di rumah. Tuhan berikan kekuatan untuk tubuh dan roh mereka. Untuk para petugas kesehatan di garda depan, Tuhan jaga mereka dan keluarga mereka agar tetap aman dan sehat. Untuk kerajaan Malaysia, Tuhan memberi hikmat dan kebijaksanaan kepada para pemimpin untuk dapat mengatasi penyebaran virus tidak lebih meluas lagi dan booster vaksin boleh berkesan. Mari kita berdoa. Mari kita mendengarkan firman Tuhan melalui seruan ibadah. Aku memuji Tuhan yang telah memberi nasihat kepadaku. Ya, pada waktu malam hati nuraniku mengajari aku. Aku senantiasa memandang kepada Tuhan karena Ia berdiri di sebelah kananku. Aku tidak goyah. Sebab itu hatiku bersukacita dan jiwaku bersorak-sorak, bahkan tubuhku akan diam dengan tentram. Sebab Engkau tidak menyerahkan aku ke dunia orang mati, dan tidak membiarkan orang kudus-Mu melihat kebinasaan. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan, di hadapan-Mu ada sukacita berlimpah-limpah. Di tangan kanan-Mu ada hikmat senantiasa. Marilah kita naikkan pujian untuk menyembah Tuhan. Persilakan Saudari Jolin untuk memimpin lagu pujian. Shalom. Selamat datang ke rumah Tuhan. Marilah saat ini kita bangkit berdiri untuk memuji dan menyembah Tuhan.
Cara untuk
Mari kita tundukkan kepala bersatu di dalam doa. Allah Bapa di surga, kami bersyukur dan berterima kasih. Kami percaya anugerah-Mu cukup bagi kami. Kami percaya Engkau senantiasa memelihara kami di masa pandemi ini. Biarlah nama Tuhan dimuliakan saat Engkau memperlengkapi kami untuk melayani-Mu, melakukan kehendak-Mu. Di kebaktian malam ini Tuhan, Engkau menjamah setiap daripada kami, Engkau yang memberkati setiap kami. Berkati mulut anak-Mu, Saudari Audrey yang akan menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Tuhan, Engkau bekerja di tengah-tengah kami, Roh Kudus yang ada di dalam hati setiap orang percaya, berproses menolong kami, bukan sekadar memahami firman Tuhan, tetapi kami boleh menghidupinya. Tuhan, kami serahkan kebaktian ini di dalam tangan-Mu dari awal sampai akhir. Tutup bungkus kami semua dengan kuat kuasa darah Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan telah mendengar doa kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang Maha Mulia kami berdoa. Amin. Persilakan duduk. Mari kita baca bersama doa ilham. 1, 2. Tuhan Yesus, kami berdoa bahwa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan bukalah hati kami supaya kami beroleh sukacita mengistiharkan akan membaca firman-Mu. Berbicaralah dalam hati kami melalui firman-Mu dan agar firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kami hari ini. Amin. Bacaan Alkitab. Buku Matius bab 13 ayat 31 sampai 32. Mari kita baca bersama. Yesus membentangkan suatu perumpamaan lain lagi kepada mereka, katanya, kerajaan surga itu seumpama biji sesawi yang diambil dan ditaburkan orang di ladangnya. Ayat 32, memang biji itu yang paling kecil dari segala jenis benih. Tetapi apabila sudah tumbuh, sesawi itu lebih besar daripada sayuran yang lain, bahkan menjadi pohon sehingga burung-burung di udara datang bersarang pada cabang-cabangnya. Amin. Baju khotbah hari ini perumpamaan biji sesawi. Saya persilakan Saudari Audrey untuk menyampaikan firman Tuhan. Puji Tuhan, terima kasih ya Saudari Shirley ya. Dan saya juga mengundang mereka yang sebentar kita tak nampak tetapi sudah pulang setelah kembali ke gereja ya. Shalom dan salam sejahtera saudara dan saudari sekalian. Selamat hari Sabat ya. Puji Tuhan ya. Selamat kembali beribadah. Alangkah bagusnya bagi saya lah, saya harap bagi kamu juga, berkumpul di bait Tuhan selama kita ada kesempatan. Mengapa? Karena selalunya bila saya baca firman Tuhan, saya selalu lihat nubuat-nubuat Tuhan tentang akhir zaman. Karena suatu hari nanti, waktu pencobaan besar, ya, kita tidak dapat berkumpul lagi. Begini, selama Tuhan izinkan kita waktu berkumpullah di rumah Tuhan menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Seperti firman Tuhan mengatakan, aku bersukacita ketika dikatakan orang kepadaku, mari kita pergi ke rumah Tuhan. Ya, Mazmur 27 ayat 4. Satu hal telah kuminta kepada Tuhan, itulah yang kuingini, diam di rumah Tuhan seumur hidupku, menyaksikan kemurahan Tuhan dan menikmati baiknya. Ya, saya masih ingat, sudah 2 tahun kita ada pandemik ini. Banyak bulan kita tidak dapat datang ke gereja. Banyak daripada kita merindukan untuk berkumpul di hadirat Tuhan, ya, di rumah Tuhan. So sekarang ada waktu, sila datang. Kita sedang mempelajari perumpamaan tentang Tuhan, tentang perumpamaan Tuhan Yesus. Ya, temanya
Definisi perumpamaan ialah cerita duniawi, ya, dengan maksud surgawi. Tuhan Yesus waktu berada di dunia 2000 tahun lalu, Tuhan Yesus mengajar orang banyak dengan menggunakan perumpamaan. Ya, Tuhan Yesus selalu menggunakan perkara yang mengelilingi kita untuk membawa maksud tentang kerajaan Tuhan. Kita sudah pelajari bahwa Tuhan Yesus mengajar menggunakan perumpamaan kerana kekerasan hati manusia. Nomor 2, misteri kerajaan Tuhan tersirat dalam perumpamaan bagi mereka yang mencari kebenaran. Jika benar-benar mencari kebenaran, Tuhan akan menyatakan kepadanya. Oleh itu, apakah kamu laparkan akan perkara surgawi? Jika ya, apa yang kau miliki akan ditambah kepadamu. Ini prinsip Tuhan yang mengingini Tuhan memuaskan dan akan ditambah bila kamu bersungguh-sungguh laparkan tentang kebenaran kerajaan surga. Perumpamaan Tuhan Yesus adalah rahasia kerajaan surga yang tertulis di Matius 13 ayat 11, yaitu perkara yang dirahsiakan sejak dunia dijadikan dan kini diketahui melalui pemberitaan Injil Yesus. Kerajaan surga atau pemerintahan Tuhan, ya, Tuhan Yesus yang membawa kerajaan Tuhan. Ayat kerajaan surga atau pemerintahan Tuhan membawa maksud tempat di mana Tuhan adalah raja. Sama ada Tuhan ialah raja di dalam hati atau di sesuatu tempat. Bila Tuhan Yesus menjalankan pemerintahannya, mukjizat berlaku di hati atau di dalam sesuatu situasi. Itu dikatakan Tuhan Yesus membawa pemerintahan atau kerajaan Tuhan di antara kita. Kita sudah pelajari perumpamaan tentang pedagog, di mana hanya satu tanah yang subur yang menerima firman Tuhan dan berhasil. Bagaimana kamu respon kepada firman Tuhan apabila kamu mendengar firman Tuhan? Adakah kamu mempunyai hati, yaitu tanah yang subur yang menerima kebenaran Tuhan dengan fikiran terbuka dan beriman untuk melakukan firman Tuhan? Hanya mereka yang mempunyai hati subur, yaitu hati tulus, ikhlas dan jujur, menerima firman Tuhan dan dengan kesabaran berbuah dalam hidup mereka, mengerti dan menerima rahasia surgawi. Kemudian kita juga pelajari perumpamaan tentang gandum dan lalang, di mana si iblis dengan sedaya upaya untuk mengacau atau melemahkan usaha penabur. Di dalam gereja kita dapat, ya, orang jahat dan juga orang baik. Ini adalah kerana semua orang, sama ada baik atau jahat, juga perlu bertobat dan diselamatkan dari keadaan dosa. Kita tidak bisa selamatkan diri kerana segala kebaikan kita seperti sampah sarang. Kita perlu mengenakan kebenaran Tuhan Yesus dan menerima Tuhan Yesus sebagai juru selamat. Dikatakan dalam firman Tuhan, pada akhir zaman malaikat Tuhan akan mengasingkan orang benar, yaitu gandum, daripada orang jahat, yaitu lalang yang dipengaruhi oleh si iblis, untuk menjejaskan keselamatan orang benar. Hari ini kita akan pelajari lagi satu perumpamaan. Mari kita baca lagi sekali. Matius 13 ayat 31 sampai 32. Yesus membenarkan suatu perumpamaan lain lagi kepada mereka. Katanya, hal kerajaan sorga itu seumpama biji sesawi yang diambil dan ditaburkan orang di ladangnya. Memang biji itu yang paling kecil daripada segala jenis benih, tetapi apabila sudah tumbuh, sesawi itu lebih besar daripada sayuran lain, bahkan menjadi pohon sehingga burung-burung di udara datang bersarang pada cabang-cabangnya. Boleh diringkaskan, kerajaan surga seumpama biji sesawi dan ditabur di ladang.
Biji itu paling kecil daripada benih lain. Bila menjadi pohon, burung-burung besar pada cabangnya. Di sini kamu bisa lihat, ya, biji sesawi itu kecil sekali. Ya, dalam bahasa Inggris mustard, warna kuning dan pedas. Makanan orang barat biasanya dibubur atas daging dalam roti, seperti kamu bubur kicap. Masakan orang Asia, jika saya tak salah, biasa makan dengan itik atau sos manis. Ya, apakah itu biji sesawi? Biji sesawi ini terkenal kerana bijiannya pedas. Banyak biji, tetapi biji sesawi yang sangat kecil. Pohonnya boleh tumbuh 10 kaki atau 15 kaki. Ya. Dan musim bunga, pohon ini dapat memberi teduhan bagi burung-burung. Kamu bisa lihat, ya, pohon biji sesawi. Boleh katakan 10 atau 15 kaki. Bunganya biji sesawi. Biji sesawi ini digunakan dalam peribahasa untuk menerangkan sesuatu yang kecil pada awalnya. Tuhan Yesus menggunakan biji sesawi untuk melambangkan iman di Matius 17 ayat 20. Sesungguhnya sekiranya kamu mempunyai iman sebesar sesawi saja, kamu dapat berkata kepada gunung ini, pindah dari tempat ini ke sana. Maka gunung ini akan pindah dan takkan ada yang mustahil bagimu. Apakah gunung ini? Sebenarnya ialah masalah. Ya, sebenarnya jika kamu percaya dengan sungguh-sungguh sebiji sesawi iman kamu bisa, boleh dikatakan, menerima mukjizat itu daripada Tuhan. Ya. Biji sesawi seperti benih yang sangat kecil dan bisa bertumbuh menjadi sangat besar. Itulah yang dimaksudkan dalam peribahasa. Selain itu, Tuhan Yesus mengatakan, jika kita mempunyai iman sebesar sesawi saja, kita bisa lihat mukjizat berlaku di dalam hidup kita. Iman sebesar biji sesawi yang kukuh dan tidak bergoyah. Penjelasan perumpamaan biji sesawi, kerajaan sorga di mana Yesus memerintah, yang mempunyai permulaan yang kecil. Ini telah dinubuat di perjanjian lama tentang Yesus Kristus. Ya, kerajaan sorga ada perkenaan dengan Yesus Kristus kerana Dia yang membawa pemerintahan Tuhan. Mesias iaitu Yesus Kristus. Mesias artinya yang diurapi Tuhan, yang diutus oleh Tuhan. Di Yesaya 11 ayat 1, suatu tunas akan tumbuh, akan keluar dari tunggul Ishak, dan taruk yang akan tumbuh dari pangkalnya akan berbuah. Suatu tunas dari keturunan Daud. Ishak ialah bapa Raja Daud. Sesuatu yang kecil dan akarnya akan cabang yang berbuah. Nubuat ini juga tertulis di Yesaya 53, 2-3 tentang Yesus. Seperti tunas muda, dia tumbuh di hadapannya seperti akar dari guru. Tidak ada keelokan, tidak ada semarak padanya, sehingga kita memandang dia. Tidak ada tampan, sehingga kita menginginkan dia. Dia dihina dan ditolak manusia. Seorang yang penuh derita dan terbiasa dengan kesakitan. Dia dihina sehingga orang menutup muka terhadap dia. Dan kita pun menganggap dia tidak penting. Yesaya 53 ayat 2-3 mengatakan bahawa memang kehendak Tuhan bahawa Yesus membesar seperti pokok yang berakar di tanah yang kering. Rupanya tidak elok atau tampan, sehingga kita tertarik olehnya. Kerana dosa kita, dia dihina, ditolak, tetapi dia sanggup menderita dengan ketabahan. Dia tidak mau memandang dia, kita tidak mau memandang dia dan menganggap dia sia-sia.
Seorang tokoh agama mengatakan begini, anak manusia dibesarkan di wilayah yang hina. Dia tidak muncul di khalayak ramai sehingga tahun yang ke-30. Beliau kemudian mengajar selama 3 tahun di kampung-kampung berdekatan dan di Yerusalem, membuat beberapa orang sedar akan kebenaran Tuhan, terutamanya di kalangan orang miskin dan tidak berilmu, dan kemudian jatuh ke tangan musuh-musuhnya, mati dengan kematian yang memalukan di kayu salib. Adalah permulaan kerajaan Tuhan yang universal. Pertumbuhan atau perkembangan kerajaan Tuhan yang luar biasa menyatakan permulaannya, walaupun kecil tetapi penting. Pertumbuhan gereja di abad pertama, ya, kamu sudah tahu daripada firman Tuhan, ya, abad pertama tahun Masehi, arti selepas Kristus ada, pasti mengisahkan kebenaran perumpamaan Yesus. Pada mulanya selepas Tuhan Yesus naik ke surga dari Gunung Zaitun, 120 murid berkumpul di bilik atas di Yerusalem untuk menerima baptisan Roh Kudus. 3.000 orang diselamatkan selepas khotbah oleh Petrus dalam 1 hari. Kisah 2 41 sampai 42. Selepas itu 5.000 orang yang telah ditambah ke gereja Yerusalem. Ya, Kisah 4:4. Orang percaya bertambah berlipat ganda di Yerusalem. Ya, dari Judea, Galilea, Samaria, ya, kemudian berjuta-juta orang percaya di Yerusalem. Ini permulaan zaman gereja bagi umat Tuhan. Gereja yang pertama di Yerusalem yang didirikan oleh rasul-rasul. Pecahan denominasi terjadi selepas beberapa abad. Perkembangan atau pertumbuhan kerajaan Tuhan membawa manfaat bagi dunia. Dalam perumpamaan, Yesus mengatakan bahwa burung-burung datang bersarang dalam cabang-cabangnya. Apa maksud Yesus? Apa maksudnya? Roma 14 ayat 17. Sebab kerajaan Tuhan bukanlah soal makanan dan minuman, tetapi soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita oleh Roh Kudus. Matius 11 ayat 28. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikul laku yang kupasang dan belajarlah padaku, karena aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang kupasang itu enak dan bebanku ringan. Boleh diringkaskan begini: kerajaan duniawi makan dan minum, ya, kerajaan Tuhan kebenaran, damai sejahtera dan sukacita. Kuk dunia artinya apa? Beban yang daripada dunia, letih lesu. Tetapi di dalam Tuhan lemah lembut, rendah hati, jiwa ketenangan. Beban berat, beban ringan. Kerajaan duniawi tidak sah, tetapi kerajaan Tuhan kelegaan. Di ayat atas sangat jelas kerajaan duniawi atau kegelapan dan bagaimana kesannya atas kita berbanding dengan kerajaan Tuhan. Kerajaan Tuhan di mana Tuhan Yesus memerintah adalah kebenaran, damai sejahtera dan sukacita. Orang percayanya harus memiliki watak lemah lembut, rendah hati, jiwanya tenang, kerana Tuhan Yesus yang memerintah dalam hati orang percaya. Jika kita mau ikut cara hidup duniawi, kita akan mementingkan perkara yang tiada nilai abadi. Letih lesu bukan hanya penat, tetapi membawa tiada makna dalam segala hal yang kita lakukan dalam dunia. Hanya dalam Yesus segala perbuatan pekerjaan kita ada makna dalam Tuhan Yesus demi kemuliaan Tuhan. Kita akan berbeban berat dengan segala kekhawatiran dan masalah hidup yang membawa tindasan jiwa. Tetapi dalam Yesus kita serah segala letih lesu, beban berat kepada Yesus dan diganti dengan kelegaan dalam jiwa kita. Dengan perumpamaan ini, Tuhan menggalakkan murid-murid mengikutnya
dan mereka yang mengambil bahagian dalam sesuatu perkembangan yang besar dalam kerajaan Tuhan. Perkembangan kerajaan Tuhan hari ini, yaitu benih yang ditabur, yaitu firman Tuhan atau Injil Tuhan Yesus. Mulai dari bilangan beberapa orang seperti kita, ya, kita mulai dengan beberapa orang. Tetapi hari ini kamu bisa lihat Tuhan yang memberi pertumbuhan, ya. Dan juga banyak pelayanan Tuhan yang lain. Jika kita tanya gereja besar, mereka akan menceritakan bagaimana mulai pelayanan Tuhan. Dari permulaannya hanya beberapa orang, dan selepas beberapa Tuhan, selepas 10 atau 15, bilangan ahli gereja mereka pun bertumbuh. Ini boleh dikatakan kerajaan Tuhan berkembang dan bertambah berlipat ganda. Lihatlah berapa banyaknya gereja-gereja Tuhan Yesus masa kini. Benih yang ditabur itu ialah benih yang abadi. Di 1 Petrus 1:23-25, karena kamu telah lahir kembali. Artinya Roh Kudus yang menyadari kamu keperluan Tuhan Yesus, perlu diselamatkan, sedar akan dosa. Bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana oleh firman Tuhan. Benih yang tidak fana, firman Tuhan yang hidup dan kekal. Semua yang hidup adalah seperti rumput dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur, tetapi firman Tuhan tetap untuk selamanya. Dua perumpamaan, yaitu perumpamaan 4 jenis tanah dan perumpamaan gandum dan ladang, mengingati kita bahwa bukan semua akan menerima firman Tuhan, tetapi perumpamaan biji sesawi mengisytiharkan kerajaan Tuhan maju, tumbuh dan berkembang besar, sama ada kita tahu atau tidak. Tema perumpamaan adalah kerajaan surga. Apa kamu mau bekerja sama dengan Tuhan Yesus untuk membina kerajaan Tuhan di kalangan orang yang sesat dan hilang dan tiada harapan di dunia ini, supaya mereka juga mempunyai kebenaran, damai sejahtera, sukacita dan hidup kekal seperti kamu dan saya? Jika ya, apa yang diperlu oleh orang percaya? Orang yang mempunyai visi Tuhan. Visi Tuhan seperti dinyatakan dalam perumpamaan. Kerajaan Tuhan akan menjadi satu fenomena yang besar, satu pembangunan rohani atau revival yang akan berlaku sebelum Tuhan Yesus kembali kali kedua. Kemuliaan Tuhan akan memenuhi seluruh dunia. Ini ialah visi. Jika kita lihat dari nubuat Daniel 2 ayat 35, ini adalah penglihatan Nebukadnezar, Raja Babylon, yang Tuhan bagi kepada dia, yang untuk menaklukkan negara Israel pada tahun 8586 BC. Dia melihat satu patung besar yang melambangkan pemerintahan duniawi dari waktu Raja Babilonia ke pemerintahan Roma di tanah Israel dan sekeliling negaranya. Dua kaki yang bercampuran besi dan tanah liat melambangkan pemerintahan bercampuran di dunia masa ini, seperti pemerintahan komunis, sosialis, demokrasi. Dikatakan seketul batu menimpa patung itu dan pecahkan patung, dan patung itu menjadi gunung yang besar meliputi seluruh bumi. Tafsiran seketul batu itu datang dari Tuhan, melambangkan kerajaan Tuhan menghancurkan segala pemerintahan duniawi dan akan memenuhi seluruh dunia. Tetapi batunya berubah menjadi sebuah gunung yang meliputi seluruh bumi. Artinya batu kecil ialah permulaan kerajaan Tuhan dan menjadi besar seperti gunung yang meliputi seluruh dunia. Kemuliaan Tuhan akan ternyata kerana ia akan memenuhi seluruh dunia sebelum Yesus pulang. Nomor 2, ciri yang kedua, orang yang bisa mengutamakan
kerajaan Tuhan dalam hidupnya. Benih Injil, jika ia jatuh ke dalam tanah yang subur, ia akan menghasil buah yang memuliakan Tuhan. Tapi biji itu mesti mati di dalam tanah, ya, dan dia akan bertumbuh dan berbuah. Jangan kita mengizinkan perkara yang menghindari pertumbuhan rohani kita melalui apa? Kekhawatiran duniawi, penipuan kekayaan dunia, kenikmatan hidup, lalu menghimpit pertumbuhan. Kita tidak boleh berhasil yang baik. Itu sebabnya firman Tuhan memanggil kita untuk mengutamakan kerajaan Tuhan. Di Matius 6, ya, 33. Tetapi carilah dahulu kerajaan Tuhan dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambah kepadamu. Apa itu yang semuanya? Segala keperluan kamu. Jangan pikir jika kamu ikut Yesus kamu akan jadi miskin. Tidak, itu salah. Itu pemahaman salah. Jika kamu serahkan hidup kamu kepada Tuhan, Tuhan yang menjadi berkatmu dalam bisnis, dalam kerja, dalam segala hal. Tuhan bisa memberkati kamu. Kamu tidak payah sembahyang yang lain. Tuhan Yesus ialah pemberkatmu. Orang yang mau tinggal dalam Yesus akan berhasil. Itu yang nomor 3. Itu sebabnya dikatakan di Yohanes 15:4-5. Ya, tanpa Tuhan Yesus kita tidak bisa lakukan apa-apa. Tinggallah di dalam aku dan aku di dalam kamu. Sama seperti ranting tidak boleh berbuah dari dirinya sendiri. Kalau ia tidak tinggal pada pokok anggur, yaitu Tuhan, pokok anggur itu melambangkan Tuhan. Demikian juga kamu tidak berbuah jikalau kamu tidak tinggal di dalam aku. Akulah pokok anggur dan kamulah rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Kamu mesti paham ya. Selama kita ada waktu di dalam dunia ini, kita boleh bertobat. Selepas kita meninggalkan dunia ini, kita tidak ada waktu lagi. Itu sebabnya, ya, Yesus kata, tanpa kamu tidak bisa lakukan apa. Jika hari ini kamu bersyukur karena kamu ada hari untuk hidup, untuk bernafas, untuk bekerja, ya, tetapi bagaimana esok? Mungkin esok bukan kita punya. Ya, itu sebabnya hidup kita bergantung kepada Tuhan. Jika Tuhan cabut nyawa kita, kita tidak ada nafas lagi. Artinya, tanpa Tuhan kita tak bisa lakukan apa-apa. Hidupmu memuliakan Tuhan, membuktikan kamu murid yang benar dan ikhlas. Jikalau kamu tinggal di dalam aku dan firman-Ku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu hendaki dan kamu akan menerimanya. Dalam hal ini Bapa-Ku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak, dan dengan demikian kamu adalah murid-murid-Ku. Diringkaskan, untuk berbuah banyak tinggal dalam Yesus. Artinya firman Tuhan Yesus di dalam kamu. Firman dalammu, kamu minta mengikut kehendak Tuhan. Banyak orang kata, seperti firman Tuhan kata, minta dan Tuhan akan beri. Ya, Tuhan akan beri, tetapi mesti mengikut kehendak Tuhan. Jika firman Tuhan hidup dalam kamu, kamu akan minta mengikut kehendak Tuhan melalui firman-Nya. Bukan orang selalu pikir, oh saya ada iman, saya mau rumah ini. Saya kata dalam nama Yesus saya ada rumah ini. Tidak. Itu salah. Itu iman terletak dalam apa? Dalam perkara yang duniawi. Iman kamu harus terletak dalam firman Tuhan. Artinya bila kamu berdoa, kamu mengikut firman Tuhan. Itu sebabnya dikatakan tinggal dalam Yesus. Firman dalammu. Jika mengikut yang firman Tuhan, kamu minta mengikut kehendak Tuhan, akan menerima. Mengapa? Supaya Tuhan Bapa dipermuliakan. Tuhan Bapa dipermuliakan, membuktikan bahwa kamu adalah murid Tuhan Yesus. Kesimpulan,
Kerajaan Tuhan berpotensi. Berkembangannya besar terletak pada Tuhan Yesus yang memerintah sebagai Raja. Mereka yang tinggal di dalam Kristus boleh digunakan oleh Tuhan untuk menghasilkan perkembangan yang luar biasa dalam kerajaan Tuhan yang digambarkan dalam perumpamaan ini. Seperti Paulus kata, aku dapat melakukan segalanya melalui Kristus yang memberiku kekuatan. Jika kamu ada kemahiran, jika kamu ada tenaga untuk bekerja, itu juga daripada Tuhan. Walaupun Tuhan bagi kamu, ya saya bertungkus-tungkus, saya bekerja berpeluh-peluh untuk mendapat hasil, tetapi itu semua juga berkat daripada Tuhan. Kerana Tuhan yang memberkati. Jangan pikir itu tenaga saya. Jika kamu menganggap diri kamu Tuhan, siapa yang Tuhan? Tuhan yang menciptamu, bukan kita. Ya, seorang pendeta bernama Benny Hinn mengatakan begini, Tuhan memenuhi orang yang mengosongkan dirinya. Jika kita dipenuhi dengan diri kita, bagaimana Tuhan penuhi kita dengan roh-Nya? Ya, bagaimana? Jika kamu mau digunakan oleh Tuhan, kamu harus mengosongkan diri. Mengosongkan diri artinya menyangkal diri. Ya, menyangkal. Ya. Seperti firman Tuhan kata, benih itu kita dilahir kembali daripada benih yang tidak fana. Itu firman Tuhan. Tetapi benih ada lagi satu benih yang mesti tanam, mesti mati di dalam tanah. Mengapa? Kerana itu kepentingan ego. Itu kepentingan diri yang harus mati. Jika tidak, kamu tidak rendah hati. Ya, perumpamaan ini mengingatkan kita kerajaan Tuhan ditakdirkan untuk lebih besar walaupun permulaannya kecil. Jika kita mau ambil bahagian dalam perkembangan kerajaan Tuhan yang begitu besar pada akhir zaman ini, kita mesti tinggal di dalam dia supaya hasil buah yang banyak. Saya percaya ya akan terjadi satu pembangunan rohani yang sangat besar sebelum Yesus pulang. Oleh itu orang percaya bersiap sedia bekerja sama dengan Tuhan dan jangan ketinggalan. Seperti firman Tuhan kata, dan Injil kerajaan ini akan diberitakan di seluruh dunia, menjadi kesaksian bagi semua bangsa. Sesudah itu barulah kesudahannya. Puji Tuhan. Sampai sini saja. Mari kita berdoa. Boleh duduk ya, tak apa. Tuhan Yesus yang kita kenali dan juga setiap insan yang Kau juga kenali. Umat-Mu di sini mohon rahmat dan belas kasihan-Mu. Biarlah firman Tuhan menusuk hati kita dan berbicara kepada kita supaya menjadi anak-Mu yang besar, yang benar, tulus dan ikhlas. Sebelum kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali, akan ada pembangunan rohani yang besar dan hebat di seluruh dunia. Oleh itu kita mohon bahwa Tuhan hitunglah kita dalam pergerakan luar biasa Roh Kudus pada akhir zaman ini. Berilah Tuhan visi-Mu kepada umat-Mu dan bantulah kita mencari dan utamakan kerajaan Tuhan dan kebenarannya dalam hidup kita. Kita mengakui Tuhan yang memelihara kita sepanjang hidup kita selama kita tinggal dalam-Mu dan Dikau dalam kita. Hari ini kita serahkan seluruh hidup kita ke dalam tangan-Mu. Bantu kita menjadi benih yang baik, yaitu anak kerajaan Tuhan yang berbuah watak Tuhan Yesus, penuh dengan kasih dan belas kasihan dan ketabahan hati. Jadikanlah hidup kita berbuah yang menyenangkan dan memuliakan Tuhan Bapa. Kita berdoa bahwa perkataan Kristus diam dalam segala kekayaannya di dalam kita, sehingga dengan segala hikmat dan sambil menyanyikan mazmur puji-pujian dan nyanyian rohani di dalam hati kita. Dan juga segala sesuatu yang kita lakukan dengan perkataan atau perbuatan, kita lakukan semuanya dalam nama Tuhan Yesus sambil mengucap syukur kepada Tuhan Bapa kita. Oleh itu, penuhilah kita dengan pengurapan Tuhan Roh Kudus supaya bisa melakukan kehendak Tuhan. Terima kasih mendengar doa kita. Kita berdoa dalam nama Tuhan Yesus yang amat mulia dan berkuasa. Amin.
Mari kita bangkit dan respon dengan lagu ini. Mari terima berkat. Damai sejahtera dan berkat-berkat Tuhan Bapa memenuhi segala keperluan kamu. Terimalah kasih yang luar biasa dari Yesus Kristus, Putra Tuhan yang mati dan bangkit untuk kita semua. Dan terimalah penyertaan Tuhan Roh Kudus yang bersertamu dalam segenap perjalanan kehidupanmu sampai selama-lamanya. Amin. Sila duduk. Sekarang adalah waktu pengumuman. Kebaktian Bahasa Malaysia minggu depan tanggal 20
Februari diadakan secara fisikal. Sila sediakan hati untuk memuji dan menyembah Tuhan. Waktunya ialah 7:30 sampai 8:30, tempat di sini, ya. Saudara-saudari yang sudah melebihi 14 hari selepas 2 dos suntikan vaksin digalakkan untuk menghadiri kebaktian fisikal gereja, ya. Kebaktian doa bulanan, ini ialah bahasa Cina, akan diadakan secara fisikal tanggal 3 Mac, hari Kamis pukul 8 di gereja. Target kutipan persembahan wang misi gereja, ya, tahun ini adalah 90.000 ringgit. Saudara-saudari digalakkan untuk memberi persembahan wang untuk pelayanan misi gereja. Ini untuk menjangkau jiwa-jiwa, ya, yang belum kenal Yesus, biasanya di kampung orang asli atau misi kampung-kampung Cina, ya, di Aikuni dan juga di Mencik. Majalah Friends of Southern Belle, saudara-saudari digalakkan untuk membeli majalah, ya, Southern Belle. Ini juga dalam bahasa Cina melalui persembahan wang. 6 majalah akan diterbitkan dalam tahun 2022, akan diberikan kepada sesiapa yang memberi persembahan wang sekurangnya 100. Aktiviti gereja BM minggu ini 15 Februari, doa Selasa pukul 8 PM, ya. Sesiapa yang bisa sila masuk Zoom ini. Marilah berdoa bersama, ya. Dunia ini perlu doa kamu. Oke. 19 Februari, persekutuan tampil pukul 3 hari Sabtu, ya. Jika kamu semua, setiap daripada kamu yang belum ada persekutuan, ya, sila jika boleh ada 2, tengok yang mana kamu bisa ikut, ya. 21 Februari persekutuan Rembau pukul 8.30 PM hari Isnin, ya. Biasanya ID dengan pasport dia ada di UM Renungan Pagi, ya. Ini jadual petugas minggu depan tanggal 20 Februari, ya. Pengurusi saudari Eng, pemimpin lagu saudari Vivian, pengkhotbah saya. Sekarang ialah persembahan wang, ya. Boleh saya silakan saudari Jody? Persembahan wang ialah persembahan sukarela, ya. Terima kasih saudari Jolin, ya. Persembahan wang, ya. Jika kamu, ya, sesiapa yang perlu, ya, mau memberi persembahan, boleh masuk persepuluhan ke, ya, atau persembahan biasa. Tamping Chinese Methodist Church Public Bank, bank account-nya ada terpapar, dan juga sila nyatakan nama, jumlah wang kebaktian BM dan hantar resit kepada saudara Lee. HP-nya juga terpapar, ya. Saudara Adili adalah berdarah kita, ya. Puji Tuhan, Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih kehadiran kamu menyembah Tuhan pada hari Sabat ini. Jumpa minggu depan, ya. Puji Tuhan.